Tshaj rau ib tsoom kwv tij Hmoob paub hais tias peb Hmoob Amelikas thuaj yuav coj ib co Hmoob Amelikas mus ncig Suav teb. Peb yuav mus rau lub 10 hli ntuj tim 24 txog ntua lub 11 hli ntuj tim 15 mam rov los. Leej twg txaus siab nrog peb mus kav tsij hu tuaj kom sai li sai tau. Peb yuav coj nej mus saib Xib Xu Paj Naj, saib Hmoob pem Kuam Tsawb, Hmoob nyob Yus Nas, Huj Naj thiab Paj Tawg Lag. Yuav mus saib Hmoob qub teb, qub chaw, qub zej qub zog uas Hmoob txwg Hmoob laus ib txwm nyob tiam rau tiam. Mus saib Hmoob txiv yawg thiab txiv yawg lub pej thuam, mus saib Hmoob ntxhais yaj sab. Yuav coj nej mus saib Suav tej chaw ncig choj iav, tsev pob tsuas. Kuj tseem yuav coj nej mus saib Hmoob Nplog thiab Hmoob Amelikas lub qub zog Paj Tawg Lag. Yog li ntawd nej leej twg xom cai xav nrog peb mus kav tsij hu tuaj kom sai li sai tau. Peb yuav qhib kom mus txog li ob thib tom ntej no los yog lub 7 hli ntuj vas thib 25 xwb peb kaw lawm. Xav tooj hu tuaj rau npus xim yog 559 365 8029 los yog hu rau Nuj Toog 858 205 7969. Thov ua tsaug.